Yele, praise God, hallelujah. We yell about it's a man in a tire foe, tire or the oli, tire the inga, tire or the pese, malisiba, tawatu, lopa ia, malo, mamalu, lo, sili, es, it's a ma, wana lese, and no oil mato, tele, my well in a tire foe, fafta yo, walofili, malofa, na e apele, pele, ai, matausiai, no mato, wola, le pon sa, le po, wa mo, maliatu, mato, wala fa, I mai, levi, inga, male, pese, yate, oe, si alo vi inga white tau ya te oelo lama vi inga whaftai ne ya se fo wa mato maua mato to whtapa ia ilungo pea unga lunga le ea malo a inga mato te whaasoa ina wa mato lua o le aso o tau lata mai te wā o lo fina ngalo lea ia mato te whaasoa i soasoani le tasi Hallelujah. Wa mato lua wa mato ya nei ona aso e fainga tai le fainga fie. Ya wa fainga fie me uma ona o e tama. Hallelujah fa tai le upu wa e au mai mo mato ala fai mai fo I lau fa nau le taiao ma le taiao ile manuia ma le fia le oli fa fo I le vi inga ya te oe awa o e wala ai le nei yaso fo wa mato maua anga leila wa fio se fi awa e au mai se foi lato umai lunga o penga tu fai langi o na ngā lulue fa manuia ia au na tama fa tasi mai mato uma so ia mato ia fa manuia ngai ala I lo wanga pa ia lau fa unga I fita fia unga ia mato hallelujah to ia mato umai mai se lava le au fa longo ina ia mato talia fa tasi Hallelujah, lefi awa e au mai mo I mātou a maua le awa noa. Ina ia mātou tau whangafa tasi le langi ma le ola e whababau. Hallelujah, launga oe, whasoa oe, ma lele oe, ai mātou whalongolongo. Lea I mātou tamao se ala vai, tafe atu ai, le vai o le ola o Yesu Kiriso e ala I le upu fola. Ina ia tō sia I mātou umai au whamanu ianga a mātai oe e whaiwe oe fo ia te oe le vi inga ana o Yesu Kiriso. Amen. Ia le tua. Praise God. Ia, good morning and talofa lava lo a inga pele. Martai le tua mawane ia vanoa tati toi mafuta ai. Le tua o avanoa Praise God. Ne hava noa le nei tae ao o le vābenga. Wa mawhai ona e tui ma le fua mai ma e. Tātou maua whaatasi ai le nei tae ao matango fie. Le alofa ma le anga le lei o le atua. Whaafitai le atua i ona a ao alofa. Sa apelipele ai lo tā ola. Tā maua ai le nei asa fau. Whaawawina i se au mga luenga au lo bala au wina. Ia le atua o nisi na o ananafi o nisi na oi. Nei vai aso nisi wa malanga nei li tae ao e ala ni maliu ma le oti. Nei whaafitai ia te oe. Olo iai lo wala awina. Olo iai lo wa vanoa. Hallelujah. Tā te sa ili ia I le atua. Awana I mai mawina le avanoa. Hallelujah. Bea oe ma ta ua uma. Oni au na le atua. Ngā lulue ma le fia. Tu atua tātou wola I le atua. Ia au mawale maa losi. Ia le ali. Praise God. Ia. Al nei tae au e le amataina al tātou polkalame. Ia e mua muan whaatalo, whaatu tamā, whaapotuputonga. Hallelujah, le alofa tu noa. Hallelujah, sāmo nei mātu nu e mamau. Hallelujah, lo mātu ngā lue atuai. E lalo le alofa tu noa o le atua. Ia le alia wana le aile alofa tu noa le atua. Ala ia kiriso. Ia tātou te le mauan nei manuia o tātou manuia ai vi ia le li. Tāna whau tamā peso pe lia tawai, tamā whaapotuputonga. Ala whatele mo oe tamā whaafitai te talo. Manuia ngā luenga le nei tu o le bai. Whaafitai whaamalosi, whaafitai te talo. Ma le mana tua pea o I mātou umar te talo. Ale anga leile atua I luso I fua maloloina. Ni aso mantau sanga stele whaawa wina ilo bala wina. E wina alo to atasi le paa. Au lo malosi ata mal te talo vi ia le li. Praise God. Hallelujah. Ni le tu e tu e ma pena le tu se aso ma se lao sa tu e feilo ai vi ia le li. I fa talo fa tu fo ina yo mato matua fa le nganga. Hallelujah. Yo la fo le no tu noa. Hallelujah. Vi ia le li mato
Sama faleanganga, aleluia, sunga fe evangelia, past fiwalesi, ma fe Suia hana, alaf tele atu ma o lua tama matinale olo siona, fa aftaita talo, manuia he perona nei, haleluia, ele etu ua foi, el mana tua peo he perona, per sepa iti peria, vi ia leli, fa aftai, good morning, talo falu ainga, vi ia le tua, manuia fai valo filima nei asa, manuia foi, le fa soa, vi ia le tua, talo fats foi la sunga sutitai le ona fo wala tu noa ia le li la sunga pa ya pasta mayaba tata ma fetu ya po bi ia le tua tai lo tau au so swani se tatu te ma fe nga ye manga luenga bi ia le li famluia le tua anga le malosi haleluia na tau nu uai me uma bi ia le li talo fats foi tino kriso ia le li me se si o mato au nga lulue ale ona fowa loftu noi so se vaenga malo nga lulue bi ia le tu e tu fai ala vai oi me asili mai man malo ai lava oi bi ia le li ele fai oi ai malo ai fuales e te malo oi me le vai fai bi ia le tu talo fatu tino ke biso fia lava le puna vai o nga lue mai ai me se foi le Global Kingdom TV le sunga fatonu Pastor Mike Brett ma fitua Pastor Sarah vi ia le tu ala fitele ma o lua ma nga luenga vi ia le tu family le tu le au nanga pe ala va se au nanga e nga lue mai ai vi ia le tu o tatou tasi tatou no mo le tu tatou te fa so ai fa haleluia tatou so ani le si lesi aftai fe au tau moli o le aso haleluia te ia au manga le nga lofa vi ia le tu tai o so ifo au na tai fa ngai no tatou vi ia le li tatou mau ai nei fa manu yanga no fatele atu lava te ia au vi ia le li alo fasi ate oe haleluia man fa na no fa telefoi le beautiful anga le yanga lofa vi ia le atu alo tele atu mo oe familia le li ni foi le atu e tai me fa so ai fa tai manu ia lava le loto fa so ia fatalo fats foi wompa anga le ona fogo le tu noa le fatele mo uto uma manuia fuanga fatsanga ne yaso ia tato mau na wai lunga se maue o tala no so ai ese le fogo le upo le atua i lau fafonga e fou pele upo le atua e fou pele me ai mo oi i le taeao ma le taeao le aso le upo le atua o le mea ai fa le nganga lea o le mea ai fa le nganga o lo tatu ai lungo le ala haleluia vi ia le li ke alu sabali o de la ba ia i fa fita auli ma fainga tai le ai asi se le ngong fa fita au e manatua le fe au e manatua i lo loto le fa malosi le upu le atua ia te oi haleluia ka ko kele ma fai se mea ka ko kele ma fai foi on tatu sava valinga ka ko e au noa ma le atua le se mea ka ko ke ma fai ia ai fa mai tana Filipi tatu te ma fai mea uma fa te si mai o ke riso ia tatu ka ko kele ma fai ala se mea ele fai foi se mea su ka ko malosi awa ele ai su ka ko malosi ia o le atua e mai ele malosi o le atua e mai ele manapa o le atua e mai fa manuanga mea uma nga ia kwa e kango e faile mea manuia ke kango ku le mea manuia uma fa manuia le atua le lau ele nga au mai le amtanga haleluia ia le uma na fai le atua le ele ma mea uma o tatu sa lotu o tatu wa ai ma feinu le sua o le lau ele ia le atua le ai se la au ele nga le ai se la au haleluia o le ngala au o le o le la au bi ia o fua o le la au ka le alofa o le atua e ke le fia ai e ke le fia ing praise God manuia mea uma tatu te ai ai ala nga le manguia o nga oe o nga wa bi ia le atua e pa ia foi ma malu le fale o le atua awala ke ai a fai e kukua nga fasa ele ese se alu ia e kua ya e pala ele ese me o ia ai ala na manuia le fale o le atua o lai e tonu fa nau o le atua ona o oe ona o au bi ia le atua tatou te ngalu e ai ma tatou fai tau langa i le atua i mea oma o lea la moto e o mai o au faftai an nei tae au
Pe ia ona ufa ia tu fo tele o fasoa. E au mai ele atua le mea ai e te tau ma le aso. Le mea ai e te tau ma le aso. O nei ona aso o tātou iai. E au mai ele atua le mea ai tātou te ai ai e wha manatu ia te oe le mea ai ki ai ai. Ma le mea e kere ai ai. Tele i o mea au mai ele upo ele atua. O mea sā ma mea e wha sā ele atua. Sila fia le atua e ke mai ai. Sila fia le atua o ke whano ai. Sila fia le atua e. Praise God. E le te tau molo tino. E le te tau fo i mo au. Praise God. Ia le atua. Au nei tai au. E ese ale. Ese ale. Tātou te whaalongo ele mea mai ele ngango le atua. Ese ale mea ni tapena. Ai, o nei le tai au. Malingi au talo i mate. Whaftai le atua. Praise God. Ele fai a fwis kako loko kai me fai mai ai le atua. E iei le suinga o mea. Kako iei le suinga o mea. E au wina i foi oile tangata o le atua man tangata whaolaina. Awa o tangata le laulangi kusa mea uma ia ke ia. Te tusa le kau ia ke ia. E kusa le mea le leima le mea le anga. E le popole iai pe ma iai pe o ki iai po le arko inga me pe whano ai. E fai whaakasia e alu whaakasia me lua. Tātou o ke usiana o tātou wa o ina le upo le atua. Praise God. Umona e umana tu mata manga le atua le me ke halu iai. Lai iai le pa. Hallelujah. Lai iai le me o kosi iai le lai ngā le atua le me ke savali iai mai ngofo ai. E o ai tautala. Hale e o i me ke ola ai. Umona. Sa pena le atua mea mo oi. Au ainga i o kao sopa. Au ainga o kako koi filosofi kua ma kako koi foi kua. Praise God, vi ia le atua. O nei le atai au whaftai ai le atua. O i kako kei loa ai le alofa o le atua. Le alofa o fe au mai e au mai i le ataimi ma le ataimi. Whaatatau i le taimi le nei o tātou iai. Whaftai le atua. Whaatatau i le taimi le nei o tātou iai o sabalinga e le whaingofia. Kele yo, tele na yo tātou tangata. E au kako pa ai au nā le atua. Perfecto. Hallelujah. 5 au tangata. Lawi loa i le upu le atua. Wow, iai le 5 or ki apolo. Wow, iai le 5 or ki apolo. Whawhewhea launga le au maku yaki o ima le au mai atau. O le mea ai ngā ki apolo le vava ai mai il kanyi o oe le tangata filfilia o le atua. O oe le tangata o le atua. Lai makamakaika me le te apolo. O le mea ai ngā ki apolo. Praise God. Aia, a ofe au ese o le aso ma le aso. Ia le atua. Whamanatu ia te oe le tātou savalinga. O inga e pau. Awa ki ka oko ai. Awe ki ka oko ai pea. Wafe mai whaafitu furu ma fitu ana pa tātu whaolaine. Ma ai le awa ngoa. Na o le atua le whamalosi le aso ma le aso. E mo oe e mo au. Aleluia. E le uto e whaingo fia nei ona aso. Ka ngofo maka waba ai atu iei suinga o le olanga. Wala vasa mo e ke wa ai le suinga le wai ai. Praise God. E ke moli maua o ia sa moa. Pe a fon famnatu so atu i taimi o tātou whasoa. Le te talo a paugo mo Israelu i tusia Roma lam ta apesfuru. Whape nā lau te talo ma lau te talo mo lau whanau ma lau ai. E ese ale mea ke awa aku i lau whangau. E ese mea awa le kalesia. E ese mea, haleluia, e la unga mai ele whaifi au. Ai ese a mea kako ki whaia. E ese a. O tau nuu mea uma wa fionga le atua e tup tele le anila. Wa kele le malama lama, wa kele foi le angasala. Nā tō wa ai ai. Kauri ainka ka loko ai papa ku i whakalapu. Praise God. Kauri ainka ka whasa. Praise God. Ma lili le lofa. Ma lili le lofa. Wale aise lofa i le atua. Le aise alofa i tangata. Praise God. Hallelujah. Ai whaftai le atua ni tai au me fi au koe au mai. O ka se manguia ai o loka loko. Hallelujah. Mai ke fili. E pule a oi lo manatu e pule foi a unu mea.
me o ke loko ia ia a o le atua na te whaatonu tonu o ta ala. Ia le upu lea. Ia le upu le atua. Na le mana le fina ngalo le atua ina ia tatou ngā wai atu ia te ia mawhalongo ia te ia. Hallelujah. Praise God. Olu yo elu lona mata upu e lua. Whai mā tatou whamanatu le nei tae au vi ia le ali. Praise God. Hallelujah. Ele mona o ele tangata sa ai mo kako uma. Oi ma uma kako uma langa ele estata o amio tonu. Iri kai me que se sei, iri kai me e foi o kai ka vai ka e me o que vai ai ole ai o man kai. Ma talo ale ile atu e nga e la unga le upu ya ke oi. Mo la unga ya ke oi la unga ya cha. Nela na wo fia te le nei tao. Awa le la unga mai le upu ya ke. Ye foi me la emisi. Le se ato atoa. Na ole atua e ato. Ia le ali. Le tusi ole fe au na le ma wa mai ile. Yo lo non tau pe lua. Al fai upe suma lua mai suma tolu. Hallelujah. Au mai ele atua mo oele ni tai au e te whalongo ai. Ma tātou whalongo ai male matau. Ni ele atua. Te whalongo ai aso umele alanga ina ole neisi au ai wakoi au mai whai ele atua ni nei tai au. Kako ki whalongo iai ma mai lea ile yo elu na mta upe lua wha upe suma lua ma suma tolu. Ia le atua o le nei o whapea mai e oba. Ia o tau e foi mai a te au ma o tau loto atoa. Hallelujah. Male anapongi, male futangisi, male tangi au we. Ia o tau sae, ia o tau loto a ele o tau ofu. Ma tau e foi mai a i ovalo o tau atua. E a lofa fua ma a lofa muti bala o ia. E tele ngese lona tau sa wa tele foi lona alofa. E salamo ia o na ole leanga. Ia le atua. O ka se maa ngai a. Ia o tau e foi mai i a te. Ma o tau loto atoa. Si la fia e le atua mai le langi e le a koa lo. E le ato atoa o tātou loto. O le hai ai mea i e misi. Pia fai ana ufai atu. O le launga mai a kia. E a o ina ai fo ia. O le meo le ika ia makau kia. Ika le whanong kau ka maiki. Sasa ka maiki. Le a sasa kua ka kewe a kua goha ki le lima a. Sana fole ma sama fau le upo le atu. O aso li kua ma a i loko ka ngaka. Ma a loko ma a ua. Aya. Wane e fefe ai ete. Wane e fefe ai whamanos. Ki ngā whain kako i loa ma a loto tangata. Mava ai atu ai le vai aso. Aya. Ile. Praise God. Ia le ali. Ile fi au fo ina tāpena e stasi o whai fi au. Ia le atua. Ia le ali. Lato alangai. I tonu o New Zealand. Ia le ali. O lo tutui. Mga ala mabala au le suafa o le atua. Ai ofo inei so tātou malo o lo tutu wai. Na yo tātou tangata e bala au le upu a le atua. Hallelujah. Ia le alu. Tutu le mga ala, malea ngā ala, tutu le tau langa. Ai fustasi ta mao kako ba ai a ko ia le ngai ka ma. Ko okuri le lunga se meo apia e ko okuri ai. Oi se bale alu alu ako okuri. Oi se bale e alu alu wai ka ulanga ko okuri. E timu e la. Ka kiva ai ako hai ko okuri ngai toa ino. Timu fo i malela ka kiva ai ako hai tutu tangata i mga ala. O mea fo i saka ko whaia, saka ko iai. Saka ko ngā lulu e ai. Ai ko tapena fo i ele atua le nei awala. Hallelujah. Pena ia o le fi au tangata uma so se mea ke kua ima e alang. Si la fia ele atua. Mai atu lea o fai mai le
Whamalosi lea anai whewhi au ia running with fire I lungo le penga te whailangi. Ko whaia kui upu tangata e whai ai. Wa le anga uru. Vale lea. Hallelujah. Mai whamanuia mai ai whaihi au. O mea nā le tutupu i aso nei. O loko ngā le manao iei le atua le aso i aso nei. E sa sae esi. E ave esi. Hallelujah. I ia le atua. I o tau sae ia o tau loto. Nanga i taimi whai mai i tana tutupa ia. E sa sae ai le akua. Nei o sae ia o tau ai le aisi fufo. Aso nā ngei. Tangata na te whaangalo ngalo le atua. Tangata na te whaangalo ngalo le atua. Mai ia. Sala mo ma fo i mai whalongo. Ina nei ia. Ina nei o sae ia o tau. Ai le aisi fufo. Ele ko ye se fo, ele ko ye se ava ngo, ele ko ye se kaime au mai le atua mo oi pe au ngas. O mai le au le atua pe ka fe au ngai aso. Le toi bang au mai le atua ya te oi. Hallelujah. O le nei ko fa pe mai o ba ia o to e fo I mai ya te au mo to loto ato. Sila fie le atua mai le langi o tato loto pe mo wai. Loto masalo salo. Loko maa, loko whanonga kafi na wale fo wale. Ke I le atua. Sila fia I le atua o tātou lot. Na sila fia mai I le akua loko. Le ala na lofa mai le upu nei tae. Ngai ia mua whai loko. E o au ina I fua loko. Ia le atua. Praise God. Hallelujah. Ma ia ana popongi. Male whetangisi. Hallelujah. Male tangi awe. Hallelujah. Praise God. Whaftai tai tai o le atunu. Whaftai au au na le atua. We olo amata mea I nei mea. Wa amata mea I nei o na aso o tato iai. Aftai tai o le atunu ma au na le atua. Hallelujah. Kalesia. O lo lato faya. Le fina ngalo le atua lea. Fo I atu. Ana popongi maftangi sisia mo isia nganga. Tu ina atu lo ainga, tu ina atu lo kalesia, tu ina atu lo ngu, ku inga aku lo whangau, ku inga aku lo watuno. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Aisea. Tatou whaano no manu I le atua. Tatou wo I le atua. Tatou wa aya mea o tutupu I le whaimofie. Walava lau tangai, malau sila, malau mori mau, malau foi vai. Ilo watu, amata tu ilo ainga, ilo ainga, le mea waiva, ai ilo ainga, e o iuso o fikwa. E o iuso o furi kuai. Yo ya ainga wa furi kuai. Wale ai se mau poponga, wale ai se alofa. Praise God. Wale asale asa o male me kupu. O mea ia awa oina I ta ua. Hallelujah. Ia awa oina ai oe le tangata. Tangata ola. I le upu ale atua. Praise God. Ia outou saia outou loto. Ai le outou ofu ma ia toi foi mai ia Yehova. Hallelujah. Ia le atua. O kasi alofa ina atele. Whamai whai upe sulfa. Po ai se tasi ua iloa pe toi foi mai o ia masala mo ma tu ina mai le manuia pe ama mai atu ia mea. Po o ai se tasi ua iloa e toi foi mai o ia. Hallelujah.
Fa maka ke ilo ke koe foi mai nei ona aso e ka ko ba ai me ato. Fa maka ke koe ke silafia ke koe foi mai ai ine ye wako. Hanela. Olo ia te o ele tali. E te va anga ya o ila usa balinga ke ilo lo foi mai mana ule koe foi mai. A ole taimi leo le to sa ole atua. Ole kadi le ese se foi mai. Ele ese se koe foi mai. La wa ave le fa na wa le atua. Wa ave. O mea la ia la awa ka fa longo ia ma e vai tau le upo le atua I me ku kupu kai ni muli pe a fai ele a benga ko sitia. O ka ni fai na ka. O ka se fai ga ta. Praise God. Hallelujah. Ele ma fai. Ka ko ke le ma fai ya. Ia le atua. A fai tau fai upo mua fai pasutas o me tutupu. O me tutupu. A wai e kele nga kako kaulanyo le aso Yehova o le aso le atua e fai ngata o le aso puli. Ai ke le lopo o ame la e gei kukongu. O ame kukupu e afu ai o fai mai o le aso fai ngata. Le kako fai mai kako. Ia se me fai ngaka. Ele ia o ke mafai ya, ele ia se me o ke le mafai o ke mafai ya me au. Hallelujah. Le kako ke pe e manatu mama ia kako. Fa ka e lunga I lau fa longo pe o se me malia ia ki oi. Pe o se me foi le nga o se me kongi aku ale mongi. Pe o se fa ma pe o se me o se angi ale matangi nga le waku ale upu pa ya oi le lea. Sau le skalinga ali fafu. E te le fa ta waina kako ke le fa ka waina le upu ale tua. A mea ia. E le o skau fa fefe. Ai ta watu nga te oi le to sao le atua tangata le fa longo ma le tangata le uskai. Ina ia e fa longo I le atua I mea uma e kai ai ka ua. Mea uma e kau I le onga e fa amabau. Ina ia tato ulu fale ai le lang fa longo la fa mua fa pasometa. Ia le tu. Praise God. O fa pe mai fa mua. Ia o tau ilia le puisi ona ia ta lili lo maunga pa ia te mu I la tau uma o eno nofo nenu awa o le o mai le aso Yehova awa ua lata mai. Lea ili le pu. Lea ili ia le pu ia so uma I le ao ma le pu. Lua se fulu mal fai tu la fiku aso le bai aso. Lea ili ia le pu. Ili le pu fa tonunga le ave kangaka ia le foi o kako wo ai o le fa ko munga foi mo kako. Hallelujah. Ia u tau ilia le pu isiona ia ta lili lo manga. Fele manga le atua. O fea. Fale tapu wa I o le atua. Fale tapu wa I o le atua. Le malu o le atua. Te lau kako wa ai neo naso. Ia le atua. Wa ili ai mea uma o rungo le awala. O fea mea wa ili ai kokongo le fale. Le fo ia ili ai kungai kokongo le mako fale. Le ili ai le pu. Hallelujah. Fai mai ia tete mu I la tau uma o eno nofo nenu awa o le o mai ele I o mai a le o le o mai. Fama natu ia te oi. Le ala ili ya. I le mo moe le au fai ngā luenga I le linga o le pu. I le mo moe. E ke ala kwa se vaenga o le pu. E salo akua lai alanga lai ili mai le pu. O le alanga le nā. Lea. Angai kongo lo fale le pu. Ngai ko kongo lo fale le pu wa le atua. Ai. Kama susu e ngai ili mai le pu ya ki oi. Ina ia.
Fo mai ia ngā tete mu I lātou unga o eno nofo ele no. A wā ole a o mai, kase a lofa ole atua. Wa lepa ngā umanga ka o mai e Yesu, ngā fasili so o Yesu, o ha whailonga o le aso. O ha me o mai le aso. Whape I whailonga. Pa aila ile le leio a ya Yesu mwhai mai. O mea ia o mai pe a. O mea ia e mua I o mai. Lea, le whaalia kia ki oe upu lea. O mea ia e mua I o mai. Inga ia, ta pena ia ka ua. Wakawa aila ia, I ale wakawa aila. Ale wakawa aila I le wakupu. Ea. Lea ka koke, ka koke whaatangata linga tuli le upu ale atua. Lea ka koke pasi I kai pia, mea fo ilele lea e o mai I lea e whalonga ku le upu ale atua, lea launga mai ai pasi ai, o pasi aku I kolosi ai, I ui mai kua, o so ai lunga. Ki pupole iai. Na whai upu. Mare ka wemu I tangata o le atua. Praise God. Ia. Nā le mea lainga ili le pō. Mi ia le. Whamua le tau sūtasi. O mea kukupu. E le ngan paula o kusi o le e mori mau. E ke le o kusi e mori mau. Ia I mea kupu. Au maia le amaia le atua. Nei tusi taia. O kako ki whanongo longo. Ia whamua sūtasi. Whaupe lua. O le aso po uli ma le pongi sa, o le aso malu ma le pongi sa lava. E pei o le malama o le tae malama o le tae au na solo I maunga. O le nutele ma le malolosi e le aiso na tusa mai le vavau e mabae ia e le to e whaapea lava e le tupulanga ma lea tupulanga. Bai. Le aso po uli, le aso wha malu, le whai mai ei le ana. Le whai mai ei le a mosa e vi ia le le a mosa I lima sfuma balu sfuma liva. Ta lofa ia te utou o e mana na o le aso Iova se alo na o ngā ia te utou. Le aso Iova o le aso pōli uli lea ia. Aso pōli uli lea. Hallelujah. Pa mai e pei o le sola le leonga le sola le tangata. Pei o le leona o sola aku o sola I le pei o le tangata o sola le leonga. E fia ola aku le leonga e whakaia I malea. I rosa. O mango piko sili o ngā fia ai. Whamei ka moe aku sudu longa whale papa I aku le pui o le whale ai ue le ngaka. Walaba na upu manatala e whamatala I ate oi le whai ngofio le aso le anga I mai. Ile o se mea e whawhewhe ai. Whamai olo I o lātou numa le afi e whano ai olo I o lātou tua foi. Hallelujah. Le afi mumu. Olo yo lato tua foi le afi mumu. O le whanua yo lato numa. E pei o le whaato anga I e tena. Hallelujah. Olo yo lato numa le afi e whano ai. Olo yo lato tua foi le afi mumu. Vai. Afi luma, afi kua. Hallelujah. Afi luma, afi kua. Umar kai mil bai. Na wha mangoto I le atua le lalulangi. Le lalulangi yang sana I ngaunga po. Umar bai, ole kai mil afi. Kai mil afi. Mai ole afi o lako luma, le afi o lako kua. Fela I so anafanga. O fea I so wawa noa. Ole pala au le nei tae au I ate oe. Fa mai o le nei wa whaapea mai. I oba I o toto e fo I mai I ate au mautou loto atoa. Ngan me le mana o mia I le atua I ate oe fo. Fo. I o tau saia o kou loko. Pako va ai nei ona po. Wariali uma loko ka ngaka I lunga. Sa tau whapea ka. E whafuela whapea ka I kai lele a se vai. O vai aku la unga mai. O vai aku la whaasoa mai. O vai aku la pese mai. O vai aku la vivi mai. A se vai. Whapea ka I kai loko. Se ang fongofo mai ngini ese le leo si fafinge ese le leo si kengi e le fi le mu ia ai le loa ka fi ai
e fe ai. Malu ai via. Loko ngā, o loko. E se te tāua o no kako loa o le atua, ma no kako foi le atua, kei roe wha lama mai e le atua mea uma i o fonga ma umaka. Te pa kako vai ngeo ngā so, pusa ele loko lea, kongia e nunga le loko lea, mai mana mai lea mea, i lea tangata ma lea tangata le loko la iai. Loko lea le fai mai iai le atua. Yo to e fo i mai atia uma uko loko ako abe ese uma loko ngā. Aya. Ave umalo loto e nofo ai le atua. Ave o kako loko i le atua. Fa nofo Yesu tonu i ate. O fo. Yo fo i ai me fai. Kako ke va ai me fai e ke ilo ai le loto le tangata. Aya. Kako ke ilo le loko kangaka ianga me fai. Le loko le lei ma le loko fa kusa ma le loko amu ma le loko haiba ai mawalalo i le stangata loto. O minga le ako loto. Lenga o le loko le e pe o se pusa e keu mai mea. Aya. O le mafau ranga ke fa solo akua mea ia lo loto. Ai mafau ako ile mea la fai oso. Aya. Oso. Fai le mea lea oso. Praise God. O le loto ua tāpasa ina i le atua, maku i le atua. Aila. Praise God. Kako ke ba aia i mea umai fai ma le loto. E fai mai le loto le anga o fafo. E loa ai kokongu. Wala kako mea i e palu i fafo. O mea la lai kokongu. Mea le loto i le lei, ma le loto i le anga, ma le loto i masalo, ma le loko le karikong. Ia le atua. Le loto i alofa, ma le loko i falaka. O loko mea ngā. E le ako akoa larka kou tapenanga mo le atua. E le ako akoa le mea le fai mai i le atua le mana onga o le atua le i kako ki foi aku, ma o kako loto a tolu nga mga o le atua. Ie aru aku empty o ngaluma. Alu e lese mea o yake oi. Se saule aku ai whakumu oi whamanianga. Kele mea. Wa kele la pisi ko komu o kako loko mo kako mawhawhau. Wa whainga tā ai o na ofi le upu le atua i ko komu ya kako. Lei se ava noa. Lei se mea. Hallelujah. Ia le atua. Kele yo me wanga i mai ya o ina i tau fai mua la fai upes e o sumetasi o me e tutupu i le aso. Hallelujah. Ia le atua. Fa mai e tino mai la tau e fa ape o tino mai o sol fanua pe o e sol fanua e fa ape a lava ona la tau feturi kangaka malo losi. Kingo malo losi kangaka mau mea ka momo e ala ko ele popole i les kangaka o le fasi o le o le apolo waka moe ki o le malosi bi ia le tua eu kako va ai ngi aso praise God o le malosi o le malosi e whao ai le kele o mea. Malosi. Hallelujah. Whao mai lea mea, whao mai lea mea, whao mai lea mea. Ni yona aso o tātou iai. Praise God. Pa mai la to tau fai oso e pei o le ta'alili o kariota i tumutumu o maunga. E pa u foi e pei foi o le ta'alili o le mua o le afu sunu ina ai o tangutunguto sa i to pei o nu malosi wa pae tau. Hallelujah. Wa pae tau. E nga tete lapa tangata i luma i ate i lato e se senga mata o tangata uma.
Kako loa, tato loa I nio naso. Wale se a mi tonu, wale atua lea. Fai le malosi mea uma. Fai le power. Hallelujah. Ia le atua. Praise God. E serikele o mea whaina tā, e ke ui ai makako ui ai, pe a whai kako ke le foi I le atua. Fa mai la fai pa suma tasi, wa so tai mi fai tau mai fa mo suma tasi. Ai wa mai fai pa suma tasi. Fai mai o Jehova foi na te tulei mai lona fofonga I ana au. A wae matu a tele lava lana I tutaua. A wae ma losi o ia. Le na te faa taunu wina lana a fionga. A wae ma mafale aso Jehova. I matu a matautia po o aise na te mawhaia o Natalia. Le wa alanga mai Jehova. I lana au tau. E ili pu. E ili pu I o tau ilia pu I siona I a taa lili lo maunga pa ia. Ia te te bu I la tau uma o eno nofo I le nu a wao le a o mai le aso I oba. A wa lata mai lava. O lea. Tato iai taimi o I ngā pu. O le upu le atua lo a langa pe I lea taimi ma le taimi. Whamanatu ia te o ti ngā mawhainga tā. O mea ke lua wheka iai muri mai o ngā lo loko ma lo loko. Kako loko. Tato te lei loa fo I le atua. O le mokoi pana au le atua ia te oele le tae au a inga. O whea le ke kuma e ngā lue ai. Fo I le atua. Fo I le atua I o toto. Fo I mai a te au mautou loto atoa. Male anapongi. Male anapongi. Male fetangisi. Praise God. Hale, whaftai ono I se aso a manoa. E te anapongi ai. Whaftai whai ngā malo ma. Au auna le atu. O I se aso anapongi mo le atu nu. Whaano no manu. Wala whaamanatu ia te oe. Ia iai so kaini ma so kako kaini kako ke oa I le atua. Ave o tatou ti ngā I le atua. Si I lau whangau I le atua. Si I le atu nu I le atua. Pa kako wa aia wa whaapenge I le alua le ba. Aia. Ao le tangata e maulang. E mau I le atua. Whaau laina ia. Mai paulo ilanga au. Ilonga au ba alinga la ko bo. Wa paulo na ave fatanga tau tawa. Mai paulo ia la ko wen ka filosofi la mal ba ngo so le ba. Awange ia ese o ko. Awange ia ese sisi o ko mal ba. Kanga kaya ese mal ba yo. Ea. Fa fionga e oso ku mal ba. Wa fa fionga ka ko filosofi ku mal ba. Le ai bana au le atua ia te oi. Le ai bana au le atua. E ke koe sau ko kongo le wha. E ke koe sau ko kongo le wha. Mangu o maua le avango i oi. Ia wai se are waso waluka luka le a. Waluka luka le whai ngā malanga. Wai se. Mai o len kako ba ai aku ngalu oso mai de sami ko como wa o mai de feke yo kako no fa tai le fa malosi ale atua ma le fai upo es full male so mal lima so mal fito le fa tonunga le fo ko ka mai le ana pongi Yo tau iliene puisiona yo tau atofaina ni aso ana pongi ai. Yo tau tala ina se fa aputo putonga.
Ia o tau whaapoto ina le nuu ia o tau whaapaya ina le whaapotopotonga ia o tau whaapoto ina to ia ina. Haleluia, ia au fia matamaiti atoa. Ma e o fesusui, ia alu atu le whaato awha ia ba ailo na potu ma le whaato ano futane ailo na afe afi. Praise God. Haleluia. Ia le atoa. Mai lupa le atua awat le lafua ina le whaapotopoto ina o i tātou. Pāpei on manatu o isi. Tātou whaamano sia i ma whaamawhanwhanai. Nina ua tātou i loa o le aso ua tau lata mai i ia le atua. Tātou ai atu whaapotopoto ina mai o lea kālesia o lea autatalo o lea atu nuu mai lātou uma o e fia e whaile nei baenga o le lupa le atua. Le whaatonunga. A tofa ni aso e ana pongi ai. A tofa ina e whai ngā malo le aso lulu le ana pongi le atunu. A tofa ina e kāle si ata itasi aso le vai aso e ana pongi ai. E ia yala fo la ia fo yala oe por kalame aso e te ana pongi ai oe. Oka. Ki ia le tofa faftai a Samoa le la ngona le fe awa le atua. Whaftai a Samoa o le langona, le kako keiloa. Maka ukia le whaabai, le whaabai ai le atua. Le a kako ki saba bali, e uia inga kako woma mo kua o ko kongu o kua o ko kongu o kua. A le a tato te tu mau le whaabai. Whaabai i le atua Samoa. Awa ang kako le ku mau ai, le ale abango le aka mau se ang pongi lako. Le isi taimi te talo. Le isi kaimi se kokuli ai i le atua. Le isi kaimi anga pongi i le atua. Aia. Tai ia Samoa. Maona tai. Au na le atua. Wa atu faina se aso ana pongi mo Samoa. Takele alua New Zealand fai me ia. Fasala lawa ilunga e. Pāle mio New Zealand. Le aso ana pongi nge New Zealand. Le aso ana pongi nge yo fea le atunu ma le atunu. Le aise por kalame fapenga. Aya saba. Ia le atua. Vi ia le atua. O lo iai le aso atofa ina. Ni ana popongi iai tatou uma i le atua. Ia le ali. O le whakongunga. Ele o se mea nga ngofo fai. O le whatonunga. Ia le atua. Ka ngaka uma. Mana o mia tangata uma. Hallelujah. Praise God. Fai upula sulima fai upesuma fitu. E iso taimi aba no fai tau. O iai le. Olo iai whaatonunga a le atua mo oi neyo na aso waka ko iai ba ai au mai le bala au ia ke oi koe au mai ma le whaatonunga ia te oi le me ke whaia. Praise God. Ia le atua. Hallelujah. Kama whai pasu mai fitu. E whtangisi la was taulanga au na iova i le bao le whapaolonga ma le whai taulanga. Ina ia la tau whapea atu. Yo bae e whasaoina lonu. Awa foi e tutu ina atu lo tofi e whaalu maina. Ina ne i whai ma whaatusa onu ese. La tau te whapea i se a inu o i whea lo o tau atua. Le ala lea tātou te ana papongi ai. Awa ne i whai a lo tofi. Hallelujah. Awa ne i whai a lo ainga. Awa ne i whaalu maina lo tofi. Awana i whaalung maina lau whanau. Awana i whaalung maina lau watunu. O lo tofi mai le atua. O lo ainga o lo whasino manga. Awana i whaalung maina ona o oi. Mi ia le atua. I whai upa sun mal banu sun mal fitu. O le alofa o le atua.
A kako whaia la ia mea, o mea umai a kako whaia. E ala lo kako whoi i le atua. A kako whaia la mea, whaamanuia mai leo le atua. O a me wa ave ese, o a me wa leiloa ia ke oe, o a me wa ngauia ia ke oe ki a polo whamainga ke koe whaakukumu mea uma wa ngau. Ia le atua. Pe a whai. Kako ke foi ia Iova mo kako loto ato atoa. Ia le atua. Praise God. Whai marifai upu lea e su balu, le gose fulu, su balu. Ona fua leo Iova, ona olona no. Le upu lea esele. Tele le whau inganga e tangata. Fua. Fua yo le kamanoa. Fua yo le lafa fingi. Ale oi le atua fa mai fua le atua. Maka ko ngofo fa ka ko kana le uple ai. O le au mai le upu le atua e fua le atua yo na tangata. La le wingo le upu fua o le alofa. Aya, ka ko va ai fa winga ina iska ko le ingo sia yo ka ka fua. Mai fai mai le anga la ngamio. Aya. Ale o ile atua fa mai na fua. O le ale le winga le upu fua. Nang foi o ia ke avia. Fua lo ko pe asau se fa fili ave lo ko lua. Ele mana ole atua ave ese ko o ese skanga. Pe foi na o ke le mana asau se ave lo ko lua. Ele mana kawa o ia. Tatou te au na yai. Mele le ale nga fua le atua ia ka ko kilo kai. Oa ia oe ma oa ia o fa kongu wai ka ua. Haleluya. Le lofa na le le atua. Vai la ile fua le atua ia na ia Yesu Kristo. Au mai ai lo Yesu. O le mea fai kingo. O Yesu o sau le tino. Wa liu kingo le upo le atua. Awa ang sau ia le nganga kau ke fiwe kana ia na ngai le ai se sin fa sa ko lu se nganga. Ele ese tino le nganga. Ai wa ela ngona ina le lofa ia Yesu na wa liu kingo mai ai o le upo le atua. Sau le tino. Wa e ba yaku ia le ka wa e ba yaku sasa. Sa tangi Yesu sala ngona ina Yesu o la ngona. Wa me ia ke la ngona fa le tangata. O me o la ngona na Yesu sa ia. Le wa e ba ai ia le lofa le atua. Ia le atua. Saulo ia le atua au mai Yesu. Ia la wa e la ngona ina. Wa e ola ai le lofa tu no le atua le ale me le anga i kawalu fai. O a foi o mana tu na tunga le anga i fai. E enda ia ke va ai sa kaulo. Wa e kangi ale soloi ese le monu. E ave ese umai le kua me le anga ia e kau fai. Wai ulau fai unga o le mele ke ave fai. Aya. Iki koi kepa. Tai no ti ngam fa fita uli fa mai fa ia o tato ulu i le atua. E kai mea ke kepa i le atua. Fa kepa o i le atua i le sa tauro. Fa kepa o i le atua i pua ngā mawhainga tā. Na o ia Yesu ona o e maa o i whaulain. Kei lua. Kai mea ngai cancel umai. Mea ngai e mawhau i whai. Ia whai a uia. O ili taimi fo i ki ngā ilu ka unu. Wa o konga lo wa inga a maka kwa ilo umsa. Leo ono le kaimi wa kere fai so. Wa yelo uma fau le akapega la wako la walu ngako ai. Ya. Wa sile ilo ka ngofu ko kasi. Nongo binga. Ele ai ma fau lo lea. Ele ai ma se mea ko ele lei. Ele ai ma se si e ko alu le loku. Ele ai ma se si e ko fai se pe au. Ele ai ma se si e le ko pe se loku. Ele ai ma se mea. Ele ai ma se mea ko ele lei o le ale anga mea uma. Kalu ai le a fai uma. Kalu ai le fai uma. Ni foi le tatou ma fau le lei e tatou fai uma fai. Hallelujah. Ia le atu. Kele yo mea fo i whainga kānga o loka i ka o langa maka whai unga whainga pai se whapengi wa lekse si boki do fo i lo.
Kile mai ka inu mo le atu ole ska ka le bang ka ngale ai le lalo lang wa le bang ka ngale ai le lalo lang o fo ska ka fa ya lo wala ngo wika ku wa ifu se fo ya welo tina il mi si o ki nga le mea kele o fa ya o fa ki nga i lo ka loko ka mi ka kele lo praise God alo la aku ai kuan mak moenga kau fa penge ya ku fang vai la au ai kiki ro kwa ngangi sala lau le bang so ngane longa lua ya kia kiki ese ya boleh sanga wa kiki o pisi mai ele ya ila se me walu ko o pisi mai langu mau ka folinga le fai uma fai wa ka ngoe ngofo nge maka ma fau ye ile balea o le me fai kele i maua nga ko nga fitfidinga ni kai ni ile nga kai ni ika fai loa ko kiki ko masinga o fai ma le me ai poli e sauce ni wa ile nga uma foli fa tai na ko ngofo ni me ma sau fa ta mo ni am fa ma oni ai ka ko kele fanga nga mai Umana plane le atua. Logo langa ma logo langa. Ngovinga sale ka unga o ki nga me balenga o fai. Kele o mai ma me nga fiku le ya ya. Ma tsaingi o fai nga tsai na o sauto. Dese me ki ka kele isawa. E ingo le koko. Boy tinga e ala tinga. Iho ka sawi ko. Na o wilo ai. Le fina ngalo le atua o ke oki le ngakai. Le fina ngalo fo le atua o ke. Hallelujah. Fanga o lo la ngakai ni ma me nga ku kupu ai. Ka va ai man ni o le atua. Ta oina abu ese ma me nga yu blima ai ma se ya e o mai ngai dai ku le se me lo ai ngai fa la ta le se me ai au le kai mi ka ke kai ko fi a lu le o ia le se me hallelujah o ko ai ngai kai mi mal me o ka ngofo ai mangi au no mangi ario mangi me sidia nei ni me e pei o oe pei o to dele kele me yo ko ri awa me wa mai le atua ya tsa malo ai sa fa na mali ai lo loko malia e loka loko. Ta mau a inga mea uma yoka kafa. Ka ke le fia ai ka ke le fia i. Ia le ali. Le tau whamatala i ati oe le fuwao le atua i ati oe. Le fuwa ma le lofa mti bale o le atua i ati oe. Hallelujah. Bi ia le atua. Praise God. Ona fuwa leo Yehova ona olona nu. Na te alofa muti vale iona tangata. Na te alofa muti vale iona tangata. E hui ai na tato uleanga. Nina tato uami uleanga. Tato utangata uleatua. O uma ona whaapa ia ina, oi. Hallelujah. Uma na maliu Yesu, kao ka ofu abe ese a kang sala. Uma ona whaata ele ina, oi whaama maa inga, oi.
Ko e whafou la wipu. Ko oi o lipu. Aia, o oi a ko e kae ai. E kae sisi, kae ia oi. Hane koe nguki ai ake oi. Koe ele ai ake oi. Hallelujah. Vi ia le tu le lofa na le atua. E tali mai e ova ma whapea mai. Ilona nu whauta o te fua ina atu i ate o tō o saito ma waina. O te fua ina atu i ate o tō o saito ma waina. Ioi, wai whiwe karimanguia a. Wai whiwe karimanguia. Masua u tō. Hallelujah. Masua au tō te ma o ona ai tō te le tō e tu ina atu. O te le tō e tu ina atu i ate o tō. Ia whaalu maina inu ese. O te le tō e tu ina atu i ate o tō. E whaalu maina o tō inu ese. Ia le atua. Hali mana onga o le atua i ate oe. Awangi i whaalu mainga oe. Awangi i whaalu mainga oe sa moa inu ese. Hallelujah. Pi ia le atua. Awana i toi whaalu maina oe. Awana i toi whaoa oe. Hallelujah. Pi ia le atua. O te whaatea mamao ia te o tōu. Ia te o tōu o au mai le tū i mātū o te tūlia i lātou le nau mati ma le ngau ngau. E whaasanga o lātou mata i le sami sa sae e ufoi o lātou tua i le sami tūpito e alua e foi o le elu. Lātou o e whai mai ake oi. Lākou o e amu mai ake oi. Tangata lea koe foi. Tangata le talia le bala au, tangata whaalongo. Whamai e kuli e le akua i lea mea ma lea mea, whamai e sau le mangongi o le elu. Vai. E alua e foi lo lato welu. E alua e foi lona sawanga awa o mea te tele ua ia whaia. Kele yo mangongi ia wa e whaalongo ia i nei ona taimi, ma nei ona aso. Manongi leanga. Ma baba i folea, whaia elea, whaiang elea, oka. Le babeang e kango eu ese lame, e babe ilau eu ese. Kele fia whaalongo ia ia, e mangongi leanga ilo wisu. Mangongi leanga i o kako wisu. Upu makala wha makalanga. Hallelujah. Fama ye alua elo lako o ele whaalongo. Praise God. O e whama aa. Fama inga ki whaake a mamau. Hallelujah. Vi ia le atu. Fai upe lua suma tasi se o fai upe lua suma fitu o manuia o le atua. Te a whai kako ke koe fhoi aku ia ke ia. Vi ia le atua. Manuia o le atua. Halewa e sapi manuia o le atua. Hallelujah. Le whanu ai awa e te whewhe ia e fia ma oli awa e whai e ova mea te tele. Sa mo ai awa e ke whewhe. Ia e fia ma oli awa e whai e ova mea te tele inga wā. Kako koe fhoi i le atua. Kako koe fhoi i le atua. Hallelujah. Praise God. Tele yo me wanga i mai sa mo ko vai aku le tele o atu mo. Wo mai fia fai o la ko ofisa i kongo sa mo i ka ko fai keke fo nga mea. Le upo le atua. E wa fai nge yo ko fa so a. Ia o ka ko fai te ngai. O ka ko ki fa u fa le mai ya. De kele o mea o ka ko manga ele o manguia. Apa ka ko ke manga o ile manguia male o mai tamau ainga. Le tatou mata ala i mea whapea. Whaurufale mai lea, whaurufale o le ala men kako wa ai ele whaurufale mai o lea. O ai Samoa, o whaisoki Samoa.
O ai Samoa whaongai, ka ngaka mai whafu le maa losi o Samoa, ma ka ngaka Samoa. Whai ai mea le anga, wha mai lo tofi. Mau lo tofi ne I whaoa. Ako vai e tue le anga I mai o tele o atu nuu, ma ofa mai le kele o fesosoangi, ma kele o me au mai le atu nuu, tātou whai te ete. Tātou whai te ete. Ni o kako kakala le abanoa wa kako ba ai leo na aso wa ngata ai I le anga I mai o mea wa kako kakala inga le whai totoa e u whale mai ai le kele o mea I kongi. Ale ai manu e sa moi o na lau ele ele. Hallelujah. Praise God. Vi ia le tua. Mai o tau foi de whana wasiona I o tau fia ma oli a Iova lo tau atua awa wa foa ina whaatatau mai a te o tau le wanga mua ma le na te whaatatau ina foi le ua mo o tau o le wanga mua ato ma le wanga muli I le masina ile masina mua awaka ko ke popole hanel fai mai au mai le atua na te foa ina mai whaatatau au mai le atua mea uma mamanuia I le whaatatau ele ole lulu mai lulu ko yo mai lo le wa ku nga ko lulu wa ko yoi Langa le se me ave fua. Kako va ai foi ai estele au mai ele atua I lo kama fau gaimio. Kako ai ai fale a onga merkero fale wa fai e sainga ma ya pangi mai se atu. Pi ia. Ma le ngoa le atu nga fai e longa vinga la wa fai ai la ko fale ngai nga le o mai ya ma ko fale ia. Ma fai e la ko pupi. Ma ko fale le. Nanga o mea na lea ngai mai. Wai gai foi ofisa o lea utungu ma lea kungu I ngei. Ko kiki whapea mai e whaingi lako whale I whea ma whea le o ngai ele o lako kako au mai ai kokong. Mea ia tātou te whae te ete iai. Nanga lea sisi o ngofo ave fua siku. Nanga a mai de kupe alai kuri makai mai ni. Lai kuri makai mai ya. Praise God. Hallelujah. Pi ia le tu e tutumu mea e sasa ai o saito I saito e tutumu mea sasa ai saito I saito e tau masua la tautu ngā waina I le waina ma le suau o te tau iatu ia te o tau o tau sanga na aina ele se akirise oka men o te tau iatu ia te o tau o mea na aina ele se akirise Hallelujah. Wa fa mai o mea ngako koe mai le se ake bise nga ai le se aleka. O mea ngako koe mai le se aleka nga ai le se ka asili. Mea na tutoe le se ka asili na ai le se ka sama. O ma boli ma se mea. Le ima se mea nga yo kako lima. Aya. Koe whaakumu mai ele akua. Fa mai ngake whaakumu mai mea na aina. Ala kako ba ai tamau a inga o loa tunu ua iai. Ale ata te apoa I atu. Hallelujah. Ile upu ale atua. Ne avea le ma awala ma avanoa tātou te tatala ai le whai tutoa. Kako kei loa te ele atunu ele matatau I le atua. Ele loa le atua. Ni o kako whaau whale mai. Ai avea ma awala e ofi ma iei tutonu le te apolo. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Tau te ai lava mama ona ai tau te bibi atu ai a Iova. Tua fo Iova lo tau atua. O le ua whaia ba venga I ate o tau e le maa fo I lo nu e whaababau ke iro eke le maa e whaababau. La tau kana I ake oe o le nu maa o le nu.
Le atali ma fine o le atua ele ma. Hallelujah. Ia le atua. So te iloa ai foi. So te iloa foi. O te iaia Israelu ko ke iloa ai foi. O ke iaia ke oe. O ke iaia Samoa. O au lava o Yehova lo o tau atua. Ai le ai se tasi. Ele malo nuu e whaavavau. Le malo nuu e whaavavau. Ni ia le atua. Ni le lenga fuale akua. Ele ai na fuale atua ia te oi. O ngā waiei si akua iu. Ia ki oi. Waiei le si mea wa e whananau iai. E iei le si wa whalua. Le si mea nai whalua inga lo walofa iai iova. Wa vailua ai ma le a koa ai lo noto i le atua. Waiei le si mea wa e alofa iai. Pe ia fo i lo ngali. Ai ei si skanga ka lai whaalua i lo olof. Wa afala o ai lo kolua wa le whaamaoni le kaukala. Wa le whaamaoni ki au me whai lo kolua. Wa le nsi alofa. Wa ai aku lo kolua wa le kukusa lau ngai oi ma le mea ngai iai le amatanga. Wa le kukusa upu wa e whaangoangoa le ke lo kaimi wa e le kaungofo mai lalo wa e ama alu. Pe nau ma le fina ngano le atua. Fua le atua wa le so kaimi mga ia. Kaimi uma oso. Praise God. Ai le ye le mea muli. Ai le mea muli le mai le mata upu e fai upu le lusu valu le ko lusu malua. Mai muli ane. E uina o lilingi I folo wanganga I lunga o tangata uma ona perfecta ai lea o utou wata li ima utou wafafine. E fai miti o utou e ina I loa whalinga e utou tau lea. O te lilingi fufo I lo wanganga I au na fafine. Ia o na aso. Iai. O te lilingi fufo I lo wanganga I au na fafine. Ia o na aso. Lea, asongi u kako iai alea. Ke leo fafine. Te leo fafine. Te le tina. Nai whanau tine. O ka maiki. O toia I ina. O au na le atua tangata uma ua whao ngā e le atua I le iona aso I lilingi mai ai. Iona nganga pa ia, kakele lofo ka ika kake ngofo I. Kakele lofo ia ka ika I eisa ka maa e ngai whaile nei taimi. O taimi o whai ngā tāma whawhita o whawhitai o iai lau ba e ngai whai. Le kamai kiki whakausanga lau kake wa ai akula launga mai. Whanau tala voko I inga lo māku kua tinata mā. Praise God. Ai se ale mana onga o le atu ia vape le whiau, waka moe le whiau, wa lele le upo le tua. Hallelujah. Praise God. Wafitai ulo ia ilau wae ngai whai. A dea oe ma au na o nei o na aso e ngata ai. E te momori le whiau wa le atua maili le pū. Ma e alanga I le whiau wa le atua. Tale ukako ia. E ke le mimika o e ke le mimika. Kwa i o mimika o ia. Te whamakala kunga leo langa sawai. Ai ole mana onga leo le atua kai mai ei. Pea oe maa o ngao ngaso. Ona iei lau wae ngai whai. O oe le se ili pū. Oe le se tangata ili pū. Whao ngā ina ele atua ili le pū. Na kauwala au. Ile whi au ne peifo ila le whi au nei tai au. Au mai ele atua I ate oe. Wha mai o le nei wa wha apea mai e ova I o tauto e fo I mai I ate au. Ma o tau loto atua. Sa e o tau loto ai leo ko ofu. Ana popongi. Ma fetanisi. Ale fai. Fa taile a fitai le tau alanga au na le atua. Taile tau alanga au na le atua. Ale ukako ba ai. Alanga. Le fai le ana pongi. A tau faina le aso ana pongi o le atua. A tau faina aso ana pongi o kalesia. A tau faina lo lava aso ana pongi e ke alu ai le atua lo ainga. Oe ma lo ai. Ale fai. Fai sa mua. Fai lo watua, fai le atua le te atua iai. Wa iwa ai manu ia sa mai o le atua.
ia le atua o te tuina atu wa venga le langi ma le langi o le toto ma le afi ma le au fani tu e mua mua ona li o le la mea uma ia le kuku o mea uma ia e u fo ina faola ina i lato uma o e bala au le suwafa o le atua haleluia awai yai le faola tanga i le maungo siona mai Jerusalema fa ape ona fetalai mai ai o Yehova e iai fo i ua totoyo i lato o ua bala awina e Yehova e iai fo i ua totoyo o ua bala awina Yehova. Praise God. Hallelujah. Ia leto taili atua i lana upu wa i manguia loka loko sifi au mota ua uma bi ia le atua. Praise God. Whamanatu ia te oe lo a inga ea e leo le taimile nei te whapea ne ai loa whai sautau ti nonga i le atua a o maua le ava noa e ke le iloa le lima minguki o lo soifua malo ola ua whai sa ka filfilina le ke le aise kaini o le aise kaini wa le aise kaini. Hallelujah. Ele ilava ele nga ele o le taimi ele nei e kula ia ma e whapeane. Hallelujah le atuai o au le nei Yesu we o au le nei ta whaia whaatasi ai nei tae au se tau tinonga whaatasi ma oe. Praise God. Wakele me wa aina le ki apolo mabi ese ma fao ese manuia yo lima ya te oe malau whangau malu ai kele me wa fao Yehova aya tue whatutumu ele atua mea uma wa mali ai lo loko ma lo loko ia le ali te le whapeane le atuae lo atuae o au le nei a baku au whai au mau au se ase mea o ke whai amo oe na ase maa losi o te toi a te oere nei tai. E te sawa i ave mo le atua. Ke le kaimi ma e talia i lana bala au. Lana bala au alofa mo oele nei tai au. E fualo ta maa i a te oe. E fualo watua i a te oe. Praise God. Te le sawa i le nei tai au. Patu oe le atua maua le manapa. Kanelo, le singadu le whangoka wa kwa manu wa kwai. Le singadu le manga, po le ngofo i le fale o soale mai yok, alu le aonga, alu le ngā luenga, en wakua le koe fo i mai. Le taimi le neita e awa e wha alongo ai, le upo le atua awa tātou te wha maa. Hallelujah, la tātou wha ai o tātou. O karama, o karama, o karama, Te o
kina ngalo le atua I se meke aba. Le kina ngalo le atua I tupe man e moa. Oe o le taulanga. Afe oe kaina taulanga. Tupe mani mea ka ko ke pako. Ele wala au mai le tua I tupe ele wala au mai se povi ma se mea ke wa kuma oi o oi. Ave oi fai mata ulanga. Ave oi. Mana o le tua ya te oi. O oi o le taulanga. Le au mai le tua ni tupe mani o noa ya ke oi. Tu tongi ai lau sala ma lau sala na au mai le tangata o Yesu o le taulanga. Le mana onga o le atua e atua. Oe ave oe. Ave oe o le tangata le atua. O le mea fai tino o le atua. O le mea tō tino o le atua. I te fai taulanga I le atua. Fai me kina ngalo ai le atua. Ia le atua. Whaafitai whaafonga nei tai au. Whaafitai lo taimi lo ainga. Whaafitai le amanoa. O ta whaasoa ai. Haleluya. Ia le atua ta tala atua I le upo le atua. Alanga ai le sifofonga o le atua. Ili ai le pua le atua. Le au whai ngā luenga I le taimi ma le taimi. Haleluya. Ina ia avea I tā ua. Mani tangata o le langi. Polo misi le atua. Sau Yesu e koe e baku oi. Le Yesu le nama liu ma whaakau ai oi. Koe sau e le Yesu le ngai kasi. Le a baku oi. Vatu tā ua. Ina ia tā iai whaatasi ma ia. I le mea o iai lona tapa. I ia le tātou tataro. Am taita mai ni nei tai au. Mātou langona ina lo walofa. Mātou langona ina lo wala au. Mātou langona ina lo si fofonga i le nei tai au. Tama ua umona ave le fi au. Hallelujah. Wa uma na ave le fi au na e au mai ma fi au aso uma o alanga ina e au au na tama ma tau tatano se ava no loto la fanau se ava no o lato loto fa au fale ai la up le taimi ma le taimi ina ia ma tau fo ia tua ia te oi ma le loto a toa anga a toa ma le manatu a toa tama tu ina ato mātou tangata e whai tau langa I a te oe. Whai a mea uma e te whina ngalo ai awa I o mātou lotu. Manu e longa o penga te whai langi nei tae au ia o una ngā lulue o lo alanga ina lo whina ngalo I lea taimi ma lea taimi. Tō mau lau whao unga I lunga ia I lātu e whita whea I lau whao unga mana I lunga ia I mātou uma. Tō ia I mātou uma iau whamani anga tamai ala I lau upu. Mātou whaalongo ai ma fo iatu iati. Oe ma le loto salamo whamaoni. O maua lo mātou a manoa e whaalongo ai. Mātaiwa e tala mea uma I o mātou loto le nei tai au. Le se me tasi e tena nā ina ia I mātou tamao lo whina ngalo. Ia mātou māla malama I nei o na aso o mātou sāba vali ai. Ina ia mātou whaalongo iati. Oe mātou te manu I ai. Mata lia I mātou whamangalo I lunga o penga tu whailangi so se mea lunga wala ma so se mga ala o alanga ina ma sāba bali ai au na yana I fi au o le tala le lei sa māsau sauina whaatasi mātou ne mana o lo toto ke riso haleluya ia ulu le fi au I lea loto ma lea fina ngalo ta mā haleluya la mātou talo lea fi au o tutoe o le nei aso whamanuia mai oe Tamai mani ai mea uma mātou te whai lo suafa Yesu. Amen. Hallelujah. Ia, whaftai tele lawe lo awai mai vi ia le atua la ftele atu o uto umalava.
Ia le atua ia se oe malau sila mai, sai lo taimi mo le atua, ta te whaalongolongo whaatasi e le whiaua le atua, mo oe mo wau mo tatou uma, ne le tatou maua whaatasi. Mea fua i fua le atua o le langi ma le ola e whaavavau. Amen, amen. God bless you all. Ia le le. Ia le le. Praise God. Hallelujah.